Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kali ini BCRJB punya proyek ya, punya jobs untuk upgrade harddisk. Ini bawahnya SSD 256 sorry guys. Kita bakalan upgrade tambah harddisknya jadi 1 TB ya. Jadi nanti ada harddisk 1 TB sama SSD 256. Oke guys. Sebelum kalian nonton video ini lebih lanjut lagi, jangan lupa buat kalian yang sudah nonton video ini wajib untuk subscribe ya channel ini, subscribe channel BCRJB karena subscribe itu gratis guys. Dan jika kalian suka dengan video-video seperti ini, jangan lupa kalian like video ini ya. Semoga video ini bisa bermanfaat buat kalian semua ya. Oke lah. Tadi sebelumnya sudah saya buka juga untuk bautnya, kita tinggal buka baut yang belum terbuka ya. Oke, kita pastikan bautnya terbuka semua dan kita ingat ya baut mana yang panjangnya berbeda dan mana yang pendek dan mana lebih panjang ya. Nah, selesai terbuka semuanya, kita buka baterai guys. Di sini ada penguncinya dan di sini ini pengunci yang ini kita tarik aja. Nah, posisi baterai seperti ini. Ini laptop Lenovo Y510P guys. Spesifikasinya Core i7. Lumayan mantap ya guys untuk game atau buat kalian yang suka editing video. Ini laptop udah rekomen banget ya. Ini di Batam harga kisaran 5 jutaan ya guys. Ini ada tempat untuk pembukaan ininya. Ini cara bukanya kita juga belum pernah coba buka ini gimana cara bukanya, tapi seperti ini guys bukanya. Ini rupanya langsungan, bukan bukaan ya guys, ini langsung. Jadi kita tinggal buka bautnya. Nah, jadi seperti ini guys posisinya. Ini casingnya seperti ini ya, dan isinya seperti ini guys. Nah, ternyata di sini untuk SSD-nya harddisk ya guys, modelnya seperti ini. Kupikir tadi SSD-nya pakai untuk slot yang ini. Kupikir SSD yang ini mau saya upgrade menjadi 1 TB. Ternyata enggak guys. Jadi di sini cuma ada 1 slot untuk harddisk. Cuma di sini aja ini harddisk yang seri SSD ini harddisknya. Ini 256 ya guys, 256 GB. Tadi rencananya saya mau upgrade untuk harddisk yang ini. Ini harddisk bukan SSD. Ini harddisk yang SSD, saya mau pakai yang lebih besar lagi. Cuman ini harddisk bukan SSD, jadi saya nggak mau. Untuk sistemnya saya mau pakai yang SSD aja. Jadi kali ini kita gagal nggak upgrade karena saya belum tahu dalemannya seperti biasa. Ini ada 2 slot RAM. 2 slot RAM ini di sini sendiri ada RAM 8 GB kali 2 ya, 16 GB. Kalau untuk ininya sendiri ini ada hardware untuk WiFi fan-nya. Ini fan-nya guys, fan ini untuk prosesornya pendingin, dan kipasnya juga sangat lumayan di sini guys. Laptop kayak gini di Batam sangat murah ya guys. Ini cuma 5 jutaan aja, second ya, kondisi mantap seperti ini. Oke guys, baiklah, kayaknya hari ini kita gagal untuk upgrade SSD-nya. Yang tadinya saya pikir dia masih menggunakan SSD yang slot ini, jadi kita bisa pakai SSD yang di sini. Kita pakai ini untuk harddisknya. Ternyata ini SSD-nya beda guys. Ini SSD yang pakai SATA ya. Coba kita lihat sebentar untuk SSD-nya modelnya seperti apa. Biar kalian nggak penasaran. Ini caranya kayak gini guys. Udah kita buka bautnya itu kita tarik aja slotnya. Jadi seperti ini modelnya guys. Sama seperti harddisk untuk soketnya ini ya. Sama. Cuman bedanya di ininya guys, dalemannya ini merek Samsung yang di dalamnya, kita nggak buka untuk casingnya, dia lebih tipis, slim ya.
lebih tipis. Dia di dalamnya tuh nggak pakai piringan guys, dia ini kan masih menggunakan piringan di dalamnya, sejenis kayak piringan gitu. Kalau untuk SSD sendiri udah menggunakan chip dia guys, dia nggak piringan lagi, jadi prosesnya lebih cepat, lebih mantap ya. Karena tadi ininya beda, jadi saya pasang kembali. Saya masih tetap pakai yang pakai SSD. Kita pasang lagi bautnya untuk SSD nya ini. Jadi kalau yang 256 itu untuk spasinya sebetulnya kurang. Kalau buat saya ya, untuk tempat video, untuk editing ini dan hasil rendernya juga sebetulnya kurang 256. Cuma kalau untuk prosesornya, untuk prosesnya pakai SSD ini lebih kencang, lebih cepat prosesnya. Ini saya beli kemarin second guys, bekas, dan saya dapat juga sudah seperti ini. Makanya saya tadi lihat dulu, kupikir SSD-nya pakai SSD mini itu yang kecil, tapi ternyata bukan. Jadi saya tutup kembali guys. Jadi bautnya tadi udah saya sendiriin mana yang lebih pendek. Yang lebih pendek ini posisinya di sini guys. Kita pasang dulu. Posisinya dekat baterai sini. Ada 2 biji, yang lebih pendek itu ukuran M2,5 kali 10 ya. Dan yang kebanyakan ini panjang, kita pasang dulu, masukin dulu ini bautnya. Oh ya, kok ada yang angkat ya perasaan ya. Oke, kita pasangin dulu semuanya. Pasang semua, oke, bautnya nggak ada yang ketinggalan. Kita pasang bautnya lagi guys. Sorry ya guys, video kali ini kita nggak upgrade untuk SSD nya, nggak jadi upgrade untuk tambahin harddisknya karena slot yang berbeda. Jadi kita harus beliin SSD yang soketnya kecil, yang soketnya sama kayak SSD mininya. Sayangnya untuk SSD sendiri yang 1 TB udah ada, cuman harganya selangit guys, jadi kita belum sanggup untuk beli. Oke, kita pasang lagi baterainya seperti ini guys ya, pasangnya. Kita kancing lagi. Nah, ini guys, ini laptop Lenovo Y510. Jadi keyboardnya ini nyala guys, keyboardnya hidup, gaming lah guys. Ini dengan spesifikasi mantapnya Nvidia GeForce Core i7 ya, generasi keempat, RAM-nya 16 GB dengan SSD 256 di Batam, harganya sekitar 5 jutaan guys. Cuma kalau untuk keluar kota biasanya ongkos kirimnya agak sedikit mahal. Jadi buat kalian yang mau beli belanja online, mau yang kirim-kirim dari Batam, harap wajar, harap maklum kalau ongkos kirimnya mahal. Oke, sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like video ini guys, jika kalian suka dengan video seperti ini, kita akan upgrade selanjutnya. Kita belum tahu, kalian bisa request kita mau bakalan upgrade apa. Oke guys, dadah.